Йолаелла шуна. Аслан, муьлхачун? Нет, ас переименовать йина, ахча тӀедиллича следующий технический рабочий йолуш хийцалур ю. Понял. Кто я? Настёнин. Нормально? А. Дика ю. Нет, хийцам ас, как вы только получите кредиты, ваша нял-минядина будет, да. Ну, цигахь лаьцча. Просто ахча кхоам хета, бан тоха. Эрна дӀакхоьссина хир ду. Жаж бийр бу шун, хьалберш. Охраняйте коды запуска от врага. О, вай ма светлый карта. Раунд начался. Нис ахча ма за два стата йолуш бу шун. Граната! Сейчас по-любому, а ма боху. Кишкачул ара йолуш цхьаъ ву. Вуьргул вай резко вахана шуна. Вентиляция ву. Кидаю гранату! Граната пошла! Вентиляция шиъ ву. Меттахвала. ГӀаттаве, гӀаттаве, гӀаттаве. Ас прикрыть ву. Собар де, рес ма елаш. Доккхо столча шиъ ву шун. Кишка йоцу лаха кхо еш. Причале ву шун кӀентий. Да, вот. ХП ло. Сейчас я помогу тебе. Аслан, ХП, освободи. Ух ты. Кишка чу. Мама, могу, могу, реси, реси, а, вема, вема. Меня зацепило! Нужен врач! Эй, бухал, хаве дохшу. Ой-ой-ой-ой-ой. Юкъера тхов тӀе, не, юкъера пенан тхов тӀе. Вема вийцо. Юкъера тхов тӀе, курятник тхов тӀе. Ага, иди, реси. Вентиляция хьавеана шу, вентиляция хьавеана, къайладовла, къайладовла. Къайладовла, гуш ду цунна. Ваха, ирцин. Ваха, ирцин. Направлен. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Что, хӀинца луш? Да, вон, хӀинца бен приход яцар ву. ХӀинца ме азарт ца девлла. Кишка чуьра араяьлла йогӀуш схьа а ю шуна. Хьал ма валла. Метка, метка. Ваха, ай. А. Хьажа оккхуза, хьачу вай. Резко, о, да, вот. ДӀахӀоьттина валле, подкаст еш вийцу. Хьай Дела, да, хьажа, сиха ву, вообще прицел чу хьош, и вон, и вон. Резайте, кодаш дӀа а яьхна, вентиляция тӀе дӀаедина шуна, кодаш дӀаедина, вентиляция тӀе. ДӀаеди, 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 бадла, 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 Юнус. Чукхоссавелла, тоха цунна. Красавчик. Красавчик. Абу Асвад, вообще нереально, мою, слушай. Абу Асвад, ой. Ага. Асвад. Кишка чуьра араваьлла вогӀуш схьа а ву шуна. А, да, хьакхийца волера. О, нормально. Хьокхара хӀун ду, хӀун ду? Ух ты, ух ты, хьажа мел генара яц вай. Дес я шу киша чо? Ага, генара ду, генара ду. Векхар, хьажа мел генара яц вай. Дамо я, до мост йолча, ваха вер, вийма вирис. Раунд начался. Хьажа, ромбик ши, ёжик ши тащишь, бу церан. Граната пошла! Пуса, со бас, шини юкъ церан. Курятник, ладно. Статаш, хьажа. Лиса, что? Уже халява. Прикинь, я, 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 и кристаллой два, понятно. Да. И арвос, тагерсон, сун, да, халера, лаги, лаги. А, цун, цун, через хуйня один, кому идти? Сохраните коды запуска. Юнус. Эра ма ду Турцан, тур хӀунца дуьхьтас? Он гуш базар, ослепительный. Коды запуска взят. Валла, билла, со цара валла воли вичва. Иза хьалду кхун, охталар. Турб юкъа, машен юкъа застрять, децӀа валуш, Аргуя, асла. Хьалбайло второй, хьалбайло. И, хьала, второй, хьалбайло. Там давай, духу, асла, духу. Слив хила езаш яра цигахь. Ярху Абу Асади. Захватите коды запуска и доставьте на Вала хӀума дац, селхана хилларг дагадогӀу? Лара ца луца, сан счёт тера йо. Вентиляци тӀехь ву шуна цхьаъ. Осторожно, граната! Хьатто сон хьаяьттар гоьн дав. Лазер сан туп цари, вот калашник ша лазер яц, и туп цари. Вообще хьа разброс йош. Ша, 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 дер он мура, ша лазер сан ма я. Аккуратно, аккуратно, аккуратно. О, пинг я. Сзади, сзади, Халиф, сзади. Наша команда уничтожена. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. И Абу Саад гӀаттикар ма вац. Чу вели шун? Граната! Кидаю гранату! Эти гады в меня попали! Мек чу хьа вушун ши, о, шушун, о, шушун. Идем, Максим, да, ловится. Вентиляция, да, вушун, Россия. ТӀе а вушун, Россия. Давай, давай, давай. Нужна аптечка. Да, это было, да, вот. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Ахмад, хьала, как вышел? Коды запуска и отнесите их на базу. Раунд начался. Бесполезно. Юха довлийша цхьа жима, хӀаьта баккхийтинаш. Методично. Осторожно, граната! Номер дежурный на останови. А, Милори, аьлларг, яздинарг Милори, тре. Кому аьлларг, уй? Кому-то херовато вы. Аслан, дика дӀалуш, дона, инза. Со дон яхкина са хьаьа. Кидай гранату! Нохчи ву, вуй, а? Терам дон ву. ХӀун баьрса вай? Цо яззочух кхета, ца кхета, амма бекъа. Цхьа палбазош. Юнус. Язйина цаьрга. ХӀун язйина? Дона со ву бах, и ву некъ ву, кху язйина дирисина хӀарунов боху. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Да, вот здорово, да? Пройса нохчик ву. Раунд начался. Юнус, хьавол кхолшна. Привратник чу иккхина. Привратник, да, согласен. Один рус, похайна рус. Аслан, дела, беспощадно дӀалужа, дела. ХП, ХП, ХП яц, ХП яц. Аслан, мича вара? Уьш лахтен бу, кишка йолчу, а воху шу ца. А, да, ахи цо. Кел, лаха вон ши. Противник уничтожил. Ну, су дин, Аллах. Бу идоз бог, ларлур вац. И доставьте их на нашу базу. Раунд начался. На, авана, удо, им дили кача вац оцин. Массо нохчи ма бу ишан. Хьамар я, таца, Аслан, дел дахиса, дел да. Отто били дахиса, хасучао. Ха, хасуюта юш. Ух ты, блин, вожин, вожин. Чё, бушун, кишка, курятник, чё, арбулус бу. Ина, пица уже, да, да, я, он, ящик, я. Рес, курятник, курятник, чё, и канал чё, он, я, ведь должен мини, я. Турцу. Ту. Кица он, циган же, кица он, хавош. Эй, там. Мы проиграли. Враг уничтожил всех наших бойцов.